Wan jie wellen mie nofoljen, daut es een Dinkj, waut ekj nu froag. Weetst waut daut es? Läwen haft väl mea met Enfluss to doonen, aus waut wie ons denkjen. Ekj jleew onbedinjt, daut wan wie trigj denkjen aun de Dinja, waut wie em Läwen jedonen haben, goot ooda schlajcht, wie kjennen aula een Moment finjen ooda eene Persoon finjen, waut ons haft beeinflusst. Entwäda toom schlajchte Dinja doonen ooda toom goode Dinja doonen, nich? Un ekj frei mie, daut wie hia kjennen hia vondoag sennen, toom ons Moot moaken un ons enflussen eenen ooda aundren Wajch. Wie haben aula irjentwäm, wua wie no oppkjikjen doonen, wan wie Jitoa spälen ooda sinjen ooda waut emma wie doonen, Voda sennen ooda Mame sennen. Wie haben wäm, wua wie oppkjikjen un sajen: "Ekj wudd jleichen soo to sennen aus dee Persoon," ooda "Ekj wudd jleichen daut soo dit to doonen aus dee Persoon dit." Un wan wie soo daut doonen, dan doo wie toom Deel Menschen nofoljen, ooda wie doonen Staupen nämen, toom soo sennen aus irjentwäa es. Kaust du denkjen en dien Läwen, irjentwäa, wäa die beeinflusst haft? Un wie wellen ons denkjen halpen, wie sent hia nich bloos een Sindach enne Kjoakj toom bloos mea un mea lieren. Wie wellen beeinflusst woaren, wie wellen ons Läwen endren, wie wellen aundasch sennen. Ekj haud latste Wäakj een poa Persoonen en mien Läwen, ooda jetroffen un met Fliet jegonen sajen: "Dankscheen fa mie beeinflussen en mien Läwen." Un ekj jleew, wie sellen gonen to Menschen Dankscheen sajen fa besonda dee Menschen, waut haben goode Dinja en ons Läwen jedonen, go saj dee Dankscheen doafäa. Daut es wichtich, daut wie ons lieren, daut to doonen. Poa Sindach trigj, dan vetald wie von een Thema hia, wua wie krakjt daut säden von Jesus. Wie sent Menschen, wie haben ons dise Welt vedorwen. Gott haud eene perfekte Welt jemoakt, wie hauden dee twei jemoakt. Un dan schekjt Gott sienen Sän, hee kjemt opp dise Welt nopp, toom dise Welt bäta moaken. Jesus kjemt no dise Welt, toom ons beeinflussen, toom eene bätre Welt moaken. Un eent von de Dinja, waut wie emma wada von Gott lieren, es, daut Gott kaun sea goot auleen aules doonen. Dee es Gott. Un daut weist hee ons, aus hee noch kjeene Menschen jemoakt haud, dee muak aules ut nuscht. Dee muak aules met sien Wuat. Oba soo schwind aus doa mea aus een Mensch opp de Welt wia, dan brukt Gott emma Menschen, om sikj beeinflussen. Gott brukt emma Menschen, om sikj halpen un soo, daut wieren doawäajen Gott siene Ideeen, oba de Menschen sullen sikj om sikj halpen, de Menschen sullen sikj om sikj deenen. Un daut haft hee noch emma soo staut jehaut. Un soo, daut es wichtich, daut wie ons lieren to beeinflussen, oba aus wie de Welt hauden twei jemoakt, dan met eemol, dan schekjt Gott sienen Sän, toom ons komen beeinflussen, toom een bätret Kjennichrikj buen, eene bätre Welt moaken. Oba woo väl mol Gott daut derch aundre Menschen deit, doa vejät wie eenjemol von. Un soo, daut es een Dinkj, waut, poa Sindach trigj, daut es een Dinkj, waut Jesus opp dise Welt emma wada deed. Hee jinkj rom un hee säd to aule Menschen een Dinkj. Wäa weet noch, waut daut wia? Wan jie nich woaren sajen, woo ekj. Ees wäa? Waut säd Jesus to de Menschen, wan hee dee bejäajend? Jie domme Kjalwa woaren en Hal gonen, nich? Ooda waut säd hee daut? Waut säd Jesus to de Menschen? Wäa weet daut? Un ekj well han, jie sellen daut moakjen, wiels ekj well hia han, jie sellen daut nich vejäten. Daut es een Dinkj, waut Jesus emma wada to Menschen säd, daut wia nofoljen. Weet jie noch? Jesus jinkj no de Menschen, Jesus jinkj mank de Menschen, un dan wia dise Persoon, jane Persoon, dee Persoon, un Jesus säd: "Komt met mie met, komt mie nofoljen." Soo, Jesus haud dän gaunzen Wajch jegonen, Jesus wia opp dise Welt noppjekomen, toom de Welt beeinflussen un toom een Unjascheet moaken hia. Un soo, Jesus wull han, ieeschtlich, hee wull de Menschen beeinflussen, oba dan sullen see sikj om sikj beeinflussen. Un soo, Jesus wull hia han, Menschen sullen met am toop läwen un toop endren. Jesus wull han, daut de Menschen sullen een Unjascheet moaken en de Welt, wua dee wieren, toom een bätret Kjennichrikj to buen. Un ekj well junt gaunz kort trigjbrinjen no jewesse von de Ideeen, waut ekj een poa Sindach trigj wees, daut jie daut nich vejäten. Wie säden, daut Jesus, dee wia een Frint to de Jinja, dee wia een Frint to de Sinda, dee wia een Frint to de Taxkollekta. Dee wull mau rajcht een Frint sennen met de Farisäa, oba de Farisäa wullen nich. Weet jie noch? Un soo Jesus wudd met aule Menschen toop sennen, un dee roopt dise uk. Dee wull hia han de Farisäa, de relijeese Leida to dee Tiet, dee sullen uk komen met am toop aun Desch sitten, oba dee wullen nich. Jesus wull Menschen aul including, un dee wull han, dee sullen met am toop sennen, wiels hee wull dee beeinflussen. Hee well dee beenflussen un hee well han, dee sellen sikj aun sikj beenflussen met dise Idee von daut niee Kjennichrikj. Un soo, wie seenen äwa enne Bibel, daut aul de Menschen, waut doa wullen met Jesus toop sennen, dee wieren welkom. Un dee jleichten met Jesus toop to sennen, dee jleichten met Jesus aun Desch sitten, wiels Jesus jleicht dee. Apparently feeld Jesus sikj maklich met dise Menschen toop, wan dee wia fa dee jekomen. Aus dee sikj sea fein feelden, sea domm feelden, Jesus wia fa dise Menschen jekomen un dee wull dee beenflussen. Un waut Jesus besonda well han, es, dee sellen komen am nofoljen. Un väajet Mol fruach wie ons dise Froag: Sen ekj included? Sen ekj wieet, Jesus notofoljen? Ooda sen ekj too schlajcht? Vondoag well wie ons eene gaunz aundre Froag froagen, eene aundre Sied von dit, un daut es, wan Jesus well han, wie sellen nofoljen, waut, nich bloos sen ekj daut wieet ooda saul ekj daut doonen, oba wan Jesus vetalt von nofoljen, waut woat mie daut kosten? Un dit es de groote Froag, wua besonda Christen sikj väl mol met wrestlen doonen ooda jagen doonen. Wiels wie sent eene Grupp von Menschen, waut doa aun Gott siene Jnod jleewen. Wie sent eene Grupp von Menschen, waut doa gaunz jewess weeten, daut wie kjennen ons nuscht vedeenen. Un wie sent eene Grupp von Menschen, waut doa to deeselwje Tiet weeten, daut een goodet Läwen to läwen es fein. Oba dit Wuat to lieren, waut daut meent, nofoljen, es een sea wichtjet Wuat, un ekj jleew, daut woat ons Läwen endren, wan wie dit woaren vestonen. Wiels nofoljen, un ekj well daut soo steit sajen, nofoljen haft nich to doonen met selfstsichtich sennen. Nofoljen haft to doonen met daut doonen, waut de aundre Persoon well. Ekj well han, jie sellen nich vejäten. Dit es nich een selfish ooda een ieejen ooda selfstkonzentrieet Wuat. Wan ekj wäm nofoljen doo, daut meent, ekj well soo sennen aus dee Persoon. Wan du een Guitar Player sitst, waut du fein spälen kaust, un du west soo sennen aus dee, du kaust nich gonen diene ieejne Dinja doonen un soo lieren spälen aus du west, dan west du soo spälen aus dee Persoon. Wan du west een gooda Business oppbuen, dan kaust du nich von dee Persoon gonen lieren un sajen, daut halpt nuscht aun, waut du deist, ekj well daut soo doonen aus ekj daut well. Vestost du? Daut, aun ons ieejnet Vestaunt, daut moakt waut aundasch sennen. Daut Wuat nofoljen meent, daut ekj näm Footstaupen, soo aus dee Persoon, waut ekj nofoljen doo. Un daut es, by the way, waut daut Wuat Christ sennen meent. Wan ekj mie een Christ nan, daut meent, mie sitt no Jesus. Ekj jleew soo aus Jesus, ekj doo soo aus Jesus, ekj vejeff soo aus Jesus. Wan ekj saj, ekj sie een Christ, daut meent, ekj droag dän Nomen von dee, waut doa een jewessen Wajch jeläft haft, un ekj näm de Footstaupen von dän. Daut haft nich bloos to doonen met eene Identity, daut haft to doonen met miene Identity loten utoabeiden en mien Läwen. Daut es een aundret Wuat, un ekj well daut bloos wiesen, because daut es daut Jäajendeel. Nofoljen un selfish sennen ooda mie Dinja toeejnen, sent twee sea, sea veschiedne Wieed. Un daut eent haft to doonen met doonen, waut de aundra well, daut näakjste haft to doonen met daut doonen, waut ekj well. Nu, ekj well die eene Froag froagen vondoag, ea wie wieda gonen, daut es dit. Un bloos daut die perseenlich froagen es. Aus Gott sien Kjint, aus Poat von Jesus siene Jinja, aus Poat von Gott siene Famielje, wan du wurscht die beschriewen, best du een Nofolja von Jesus ooda best du soona, waut die Dinja well bloos toeejnen von Jesus? Froag die de Froag. Because daut jeft soone, waut doa wellen Jesus nofoljen, oba daut jeft uk goot soone, waut doa wellen nich opp iernst Jesus met toop sennen, dee jleichen Jesus aus eene Persoon nich sea, oba dee wellen bloos de Dinja, waut Jesus kaun jäwen. Daut jeft jenuach soone Menschen, daut dee dan, daut jeft vondoag jenuach soone Menschen, dee nämen Jesus en äa Hoat aun, because see proowen Hal ut dän Stich to rannen. Dee nämen Jesus en äa Hoat aun, because dee wellen nich en de Hal sennen, soo dan motten dee Jesus aunnämen, oba de Persoon von Jesus jleichen dee nich sea. Un wan du die de Froag froagst, woone von dise twee best du? Best du soona, waut actually nofoljen deit, ooda best du soona, waut bloos de Dinja well, waut Jesus jäwen deit? Un opp Enjlisch wudd wie daut veleicht noch mol dit sajen, wie kjennen entwäda een Jedanken haben von aundre konzentrieet sennen, ooda wie kjennen consumerist sennen. Un daut es daut Wuat von wua wie bloos selfst aules wellen. Fa mie, ekj, daut dreit sikj om mie. Un ekj wensch, jie wudden junt de Froag froagen, because bloos daut een kjlien bät leichta moaken es, wuarom best du Gott sien Kjint? Wuarom muakst du mol eene Entscheidunk, Gott sien Kjint to woaren? Wuarom west du een Christ sennen? Wuarom kjemst du no de Kjoakj? Waut es diene Hauptidee, wan du sindachsmorjes no de Kjoakj kjemst? Kjemst du hia met dise Idee han, ooda kjemst du hia met dise Idee han? Un doano waut wie doonen, daut endat rein aules en ons Läwen. Daut endat woo wie sent, daut endat woo wie denkjen. Un soo mie jankat daut jie daut seenen. Oba waut ekj well han jie sellen vondoag, un ekj well han jie sellen daut beid seenen. Jesus nofoljen, because met dit hab wie to doonen. Jesus nofoljen jeft ons een bätret Läwen. Un doa kjenn wie goa rom. Un wie wellen daut soo daut. Wan du Jesus hast aunjenomen, wiels du west een bätret Läwen han, dan hast du eene rajchte Entscheidunk jemoakt, because en Jesus hab wie een bätret Läwen. Un daut es waut wie sellen han, because Jesus es de Auntwuat fa aules. Jesus nofoljen, daut jeft ons een bätret Läwen. Un daut meent daut, wan du woascht Jesus nofoljen, du woascht mea Fräd han. Woascht lang nich soo leicht Angst han. Wan du woascht Jesus nofoljen, du hast kjeen Wajch rom, oba du woascht een bätra Voda sennen, du woascht eene bätre Mame sennen, du woascht een bätra Ehemaun, eene bätre Fru sennen, du woascht aules bäta sennen. Die selfst woat daut scheena gonen, daut woat bäta sennen fa die, wan du Jesus nofolchst. Because Jesus, dee jeft ons een bätret Läwen, oba daut helt doa nich opp, un ekj well han, dit sell jie horchen. Jesus jeft ons nich bloos een bätret Läwen, oba dee halpt ons bäta to läwen. Kjenn jie dän Unjascheet seenen? Daut helt nich bie mie stell. Wan ekj Jesus bloos doawäajen hab, wiels ekj well een bätret Läwen han, dan sie ekj een Consumerist, dan sie ekj eene Persoon, waut doa bloos mie Dinja tooeejnen well, waut Jesus kaun doonen un waut Jesus deit. Oba Läwen saul kjeenmol doa opphieren, because wie sent jemoakt om een bätret Läwen han en Jesus, oba wie sent jemoakt om daut wie bäta läwen en Jesus. Un daut meent daut de Dinja, waut ekj jekjräajen hab, dee woa ekj wiedajäwen. Okay? Ekj kaun nich bloos daut bie mie stell hoolen, sajen, ekj hab nu een bätret Läwen un ekj sie nu tofräd. Because wan wie een bätret Läwen han, dan saul daut uk rut, daut saul rutgonen. Un wie sent jemoakt om bäta to läwen. Ekj hab mie eemol met Fliet Menschen dise Froag jefroacht. Because wie han aule Heroes, wie han aule soone Menschen, waut wie nofoljen. Mau enne Bibel. Ekj hab mie eemol Menschen jefroacht, wan aule Menschen opp de Welt wudden soo sennen aus Moses, wudd daut eene bätre Welt sennen? Dan denkj wie een Stekj un saj wie, kjennen wie nich. Eenjemol jo, eenjemol nich. Wan wie aule wudden soo sennen aus Moses, wan aule Menschen opp de Welt wudden soo sennen aus Moses, dan wudden wie weens aule han wie am doot jemoakt. Dan wudden wie ons vestäakjen gonen no däm, nich? Eenjemol wudd daut veleicht bäta schaufen, oba mieestemol veleicht nich. Daut wia eene goode Persoon, oba daut es nich de baste Hero, es et? Wan aule Menschen soo wieren aus David, wudd wie eene bätre Welt han. Eenjemol jo un eenjemol nich. Because dan wudden wie weens aule met de Noba siene Fru jeschlopen han, nich? Wudd nich eene sea feine Welt sennen. Wan wie aule soo wudden sennen aus Jesus, aule Menschen opp de Welt wudden soone Values han aus Jesus, soone Prinzipien beläwen aus Jesus deed, wudd daut eene bätre Welt sennen. Wudd wie eene bätre Welt han? Un wie weeten, de Auntwuat es jo. Soo daut meent, wan du Jesus siene Footstaupen nofoljen deist, du kaust daut nich bloos selfish hoolen un sajen, dit es mient, un ekj woa hia bliewen. Du woascht motten aunfangen to denkjen, daut jeit wieda, because, un nich bloos to denkjen, daut jeit wieda, wan du Jesus siene Footstaupen nogonen woascht, du hast kjeen aundren Wajch rom, aus du woascht eene bätre Version von die selfst woaren, du woascht een bätret Oat von die sennen. De gaunz baste Menschen unja dise Sonn sent nich relijeese Menschen, daut saj wie emma, oba daut sent soone Menschen, waut Jesus nofoljen doonen. Because dee lieren sikj woo to vejäwen, dee lieren sikj woo to leewen, dee lieren sikj woo met Menschen omtogonen von Jesus un dee moaken eene bätre Welt. Un soo wada Jesus notofoljen, daut jeft ons nich bloos een bätret Läwen von selfst, daut deit daut, oba daut halpt ons uk bäta to läwen un eene bätre Community sennen. Un daut es de Woarheit. Nu, met daut en ons Jedanken, ekj well met junt een Tekst läsen von de Morjes. Un ekj well han, wie wellen äwa daut denkjen, because daut wia to Jesus siene Tiet krakjt soo daut. Doa wieren jenuach Menschen, dee neemen Jesus, dee wullen Jesus nofoljen, wiels daut jeef een bätret Läwen. Dee worden famous un dee worden, dee kjrieejen to äten un dee kjrieejen aul dise Dinja. De Schwiamames, dee worden jesunt un aule von dee Dinja. Soo, dee foljen Jesus no, wiels doa wia waut benn fa dee, fa an. Oba doa wieren uk jenuach Menschen to Jesus siene Tiet, dee wieren bloos fa daut doa benn. Dee wieren bloos doa benn, daut dee aul dise goode Dinja kjrieejen. Oba dee wullen nich opp irjent Jesus nofoljen. Nu, wie haben een Tekst en Lukas 8, waut ekj wudd jlikj met junt opp to läsen. En, sorry, Markus. Markus 8, 31. Un daut sajcht dus dit. Wan jie de Bibel haben, daut hia un doa läsen, oba daut sajcht, dan funk hee, un dit es Jesus. Bloos dän Kontext gaunz kort. Jesus, dee fruach siene Jinja, jrods verda, dee fruach, wäa sajen Menschen, daut ekj sie? Because to weeten, wäa Jesus es, es wichtich, because dee es jekomen, om nich bloos de Welt beeinflussen, dee es jekomen, om een Kjennichrikj buen, de Welt veendren. Un daut kjenn wie bloos dan doonen, wan wie Jesus dän Zentrum moaken von ons Läwen. Soo, wäa sajen Menschen, daut ekj sie? Un de Jinja sajen, well, eenje sajen, du best dis, eenje sajen, du best jana. Un dan fruach hee de Jinja: "Jo, wäa jleew jie sie ekj?" Kaust du moakjen, Unjascheet. Un dan sajcht Petrus: "Well, du best Gott sien Sän", un dee aunerkjant, wäa Jesus es. Un opp daut sajcht hee dit. Soo, dan funk hee, daut meent Jesus, aun daut kloa to moaken, daut de Menschensän väl wudd lieden motten. Okay? Soo, daut es interessaunt. Dit es nich een makelja Sauz, because et sajcht, Jesus funk siene Jinja opp eemol aun to sajen, de Menschensän woat väl lieden. Wäa es de Menschensän? Jesus selfst. Un dee sajcht, dee woat von de Eltestasch un de Schreftjelieede veschmäten woaren un dootjemoakt woaren. Dee woaren, okay, dee woat en dree Doag wada oppstonen, soo wieda. Un daut sajcht doa, Varsch 32, hee säd daut gaunz kloa, ooda frie un openboa rut. Jesus es met däm open, dee sajcht von sikj selfst: "Ekj woa stoawen. Ekj woa motten lieden. Menschen woaren mie domm doonen." Nu, ekj weet nich, aus wie dit to hoolen kjrieen, because wan de Jinja een Meista hauden, wäm dee hinjaraun gonen deeden, un de Meista sajcht: "Ekj woa lieden", daut es nich maklich. Buta du best soon Jinja, waut du sajchst: "Mie helt sikj daut krakjt jlikj, waut doa passieet, ekj woa doawäajen mienen Wajch gonen." Oba wan du wäm nofoljen deist, un dee, wäm du nofoljen deist, met eemol sajcht: "Ekj woa lieden motten", waut meent daut fa die? Waut meent daut fa mie? Daut meent, daut ekj woa lieden, right? Un soo de Jinja, daut kaust du die bloos väastalen, dee haben nu een nieet Läwen aunjefongen un dee jleewen, aules woat fein schaufen un Dinja woaren sea fein schaufen. Nu met eemol fangt Jesus aun to vetalen, dee sajcht: "Ekj woa motten lieden." Un daut es sea, sea onjemaklich fa de Jinja. Daut es krakjt, waut wie en de näakjste Poat seenen von dän Tekst, wan daut sajcht, daut dan sajcht, aus Jesus daut jesajcht haud, dan neem Petrus am to Sied, funk aun, am to beschwichten. Weetst, waut beschwichten meent? Dee muak Jesus stell. Soo, stal die dit Bilt väa. Hia es Jesus, hia sent de Jinja, un de Jinja sent soone, waut Jesus nu nofoljen, right? Un Jesus sajcht: "Dit es, waut mie woat passieren en de Tookunft." Un Petrus nemt Jesus, dan holt hee dän apoat un sajcht to Jesus: "Nich jant, leewa dit." Dee moakt dän stell un sajcht hee: "Nich jant, oba dit." Es daut een Nofolja? Es daut eena, waut daut well, ooda es daut eena, waut dit well? Soo, dee haft een Meista, wäm dee es wellich notofoljen, oba dee sajcht to Jesus: "No." Un du kaust die daut utdenkjen ut die selfst, wuarom nich, because daut wia onjemaklich. Du hast een Deel Fame un dee fangen aun famous to woaren un Menschen wellen aula met Jesus toop sennen un Petrus un de aundre Junges fangen aun, berühmt ooda famous to woaren un wäa well nu von Doot vetalen, right? Un ekj stal mie väa, daut Petrus dee schlemt Jesus un säd: "Wäa well leewa von feine Dinja vetalen? Aules schauft fein. Kjikj, woo väl Menschen doa nu sent. Kjikj, woo väl Menschen, dee die horchen doonen. Wäa well von feine Dinja vetalen, nich von Doot gonen vetalen. Daut es nich de rajchte Tiet." Un daut sajcht, daut Petrus, dee beschwicht Jesus, sajcht: "Nich soo daut." Un dan sajcht daut, daut es interessaunt, because et sajcht, oba aus Jesus sikj omdreid un siene Jinja aunkjikjt, beschwicht hee Petrus. Soo, Petrus haft Jesus hia apoat un beschwicht am doa, oba eemol sajcht Jesus to Petrus: "Hey, weetst waut, no." Dan moakt hee dän stell un sajcht, hee wiest dän hia aun. Un dan sajcht Jesus waut sea, sea interessaunt es. Un dit es, wua Theologen sikj eenjemol een kjlien bät äwa strieden, oba soo, dee sajcht: "Soton", ooda dee sajcht: "See du, Soton, daut du hinja mie kjemst." Un aul wia: "Soton, go hinja mie", sajcht hee to Petrus. Un daut es daut groote Wuat, de groote Frädfol, waut Jesus sajen deed. Un wie wundren ons emol, waut jeit doa aun? Wuarom es daut soo iernst? Waut deit Jesus hia? Petrus well je bloos nich von daut vetalen, right? Oba daut sajcht krakjt wiels, un hia es de Uasoak, wiels die es daut nich om Gott siene Sach to doonen, oba om Menschen äare. Soo, hia es de groote Idee. Hia es de groote Idee. Petrus, un dit denkj ekj mie ut, daut saj ekj uk kloa, oba ekj jleew, Petrus jinkj Jesus hinjaraun, wiels waut doa bennen wia fa Petrus. Ekj jleew, Petrus wia daut nich om to doonen, waut Gott well, because et sajcht, die es daut nich om Gott siene Sachen to doonen, oba Menschen äare Sachen. Ekj jleew, Petrus jinkj Jesus noch eemol hinjaraun, bloos wäajen waut doa bennen wia fa am. Petrus wull goanich sien Läwen endren. Petrus wull goanich een aundret Läwen haben, oba dee wull de Dinja, waut Jesus kunn jäwen. Un soo Jesus moakt daut sea kloa un sajcht, daut es nich, waut et saul sennen, because wan ekj sie jekomen, een nieet Kjennichrikj opp dise Welt oppstalen, een Kjennichrikj, waut doa bäta woat sennen aus waut jie haben, un een nieet Kjennichrikj oppstalen en eene Welt, wua jie haben aules oppjemest, dan woascht du motten, un hia es de groote Auntwuat, because wan wie wellen een bätret Kjennichrikj opphaben, dan woa wie motten aunfangen to denkjen, soo aus Gott deit, nich soo aus Menschen doonen, because wie weeten, woo wie haben Dinja jemoakt. Wie weeten, waut wie haben jemoakt, wan Gott doa nich wia. Un soo es interessaunt, en Varsch 34 sajcht hee, aus Jesus daut Volkj met siene Jinja toop no sikj jeroopt haud, säd hee to an, un soo, waut Jesus hia deed, dee roopt daut Volkj nu toop, Because dee un Petrus haben dis Dialog jehaut, nu roopt hee daut Volkj toop, met de Jinja toop, un nu well hee dise opportunity, dise Jeläajenheit brucken, om eene Lektion jäwen. Un daut es waut Jesus emma deed, un ekj jleich daut, because doa passieet waut, un Jesus brukt dän Moment, om eene Lia doa nenn brinjen, waut doa eene Läwenslia es. Un nu woat Jesus waut to an sajen, waut doa daut gaunz wichtichste es von aules, waut wie jemols woaren lieren aus Nofolja Jesus. Un ekj hop, wie hieren daut aun ons Hoat. Because it's eene Läwenslektion fa aule von ons. Wan wie sajen, wie sent Gott siene Kjinja, wie wellen Jesus nofoljen, dit es waut daut meent, Jesus notofoljen. Sent jie reed? Soo, Jesus siene Wieed selfst, dee sajcht es dit: Wäa mie nofoljen well, un dit es Jesus, okay? Jesus sajcht, wäa mie nofoljen well, waut sajcht daut? Dee mott sikj selfst vejäten, sien Kjriez opp sikj nämen un mie nofoljen. Nu, ea du too judgmental woascht äwa daut, well ekj han, du saust horchen, please. Ekj hab mie daut nich utjedocht. Dit es waut Jesus sajcht. Jewesse Äwasatungen sajen, wan du west Jesus sien Jinja sennen, wan du west Jesus sien Jinja sennen, dan woascht du motten dien ieejnen Ekj oppjäwen un Jesus nofoljen. Wan du west mien Jinja sennen, wan du west mie nofoljen, daut schauft nich aundasch aus daut du woascht mie nofoljen. Wiels daut es selfstvestentlich, right? Daut es selfstvestentlich. Wan du west Jesus nofoljen, dan kaust du nich jan Wajch gonen, dan woascht du motten disen Wajch gonen. Because dit es ons Wajch un dit es Jesus sien Wajch. Dit es de menschelje Wajch, dit es Gott sien Wajch. Un daut es soo selfstvestentlich aus daut jeit, oba irjentwoo, wan wie dit soo läsen, dan mott eemol denkj wie soo, okay, ekj docht, ekj haud mie bekjieet, om daut mie daut sull scheena gonen. Ekj docht, ekj wia Gott sien Kjint jeworden, daut mien Läwen sull bäta aunfangen to schaufen. Mie jinkj aules domm em Läwen un ekj kjeem bie dän Punkt, wua ekj mie bekjieed un ekj docht, nu wudd ekj frie woaren. Oba nu meent daut, nu mott ekj aules toloten. Nu, hia es wua väle Menschen, besonda onse niee, woo mott ekj daut sajen, onse Christen, waut doa jleewen, daut daut Christenläwen haft sest nuscht aus Consumerism doabennen, sikj motten denkjen halpen, daut wie sent actually en dit, om Jesus nofoljen. Un dee moakt daut soo kloa aus dee daut moaken kaun, dee sajcht bloos, wan du west Jesus nofoljen, dan motst du nofoljen. Un ekj well han, jie sellen dit nich vejäten, waut ekj dit näakjste woa sajen. Dit haft nuscht met Gott siene Jnod to doonen. Okay? Daut meent nich, daut du motst dien Kjriez oppnämen, aundasch es Gott siene Jnod nich jeldich fa die. Daut meent nich, daut du woascht ieescht motten dit un dit un dit doonen, ea woat Gott die nich aunnämen. Daut es wiet auf doavon. Gott siene Jnod es rein, du kaust die nuscht to doonen. Un wan Gott die vejäft haft, dan haft hee die vejäft, onen daut du irjent waut doatoo deetst. Gott wees siene Leew en dän to ons, daut hee sienen Sän schekjen deed, ea wie irjent waut jedonen hauden. Reema 5, Varsch 8. Wie kunnen nuscht doonen, wie woaren nich kjennen waut doonen. Du kaust eene Million Kjriezen droagen, daut woat die nich dän Wajch schaufen em Himmel. Oba daut haft met Nofoljen to doonen. Dee sajcht, wan du west Jesus nofoljen, daut soo selfstvestentlich es, dan kaust du nich doahan gonen. Wan Jesus doahan jeit, dan jeist du uk doahan, nich doahan. Wiels daut es selfstvestentlich, right? Oba dee sajcht uk doabie, daut meent, du woascht dien ieejnen Wellen motten oppjäwen. Un daut es woa, daut es dise groote Idee, wua wie eenjemol ons een kjlien bät äwa oajren, because wie dochten, daut wie wieren doabie toom een bätret Läwen haben. Wie dochten, wie wieren doabie toom mea haben aus waut wie haben. Un soo, ekj well han, jie sellen hia bie een kjlien Stekj hangen, because dit es, wua väle Menschen oppjäwen. Dit es, wua väle Menschen met eemol bie to komen sajen, wan daut es daut es, daut ekj woa mien Ekj motten oppjäwen, mien Wellen motten oppjäwen, dan sie ekj buten. Ekj wull sest Jesus nofoljen un ekj docht, doa wia aules de Dinja bie fa mie. Un wan daut nich soo es, un ekj mott nu leewa aules oppjäwen, dan woa ekj rutbakjen. Un ekj well die sajen, wan du west rutbakjen, dan well ekj han, du sust ieescht de gaunze Jeschicht horchen, weens ea du rutbakjen deist. Because de Jeschicht es jlikj foadich. Un ekj wensch, du wurscht nich no een Pastor horchen. Ekj wensch, du wurscht nich horchen no waut Tokayo sajcht. Ekj wensch, du wurscht nich bloos soo denkjen, ekj wunda, waut dee nu woat sajen. Ekj wensch, du wurscht horchen no de Woarheit un waut Jesus actually wull de Menschen wiesen. Because Menschen, dee doonen sea leicht grunzen un doll woaren äwa wan Jesus sajcht, ekj well aules von die. Okay? Wie doonen sea leicht grunzen un sajen, ekj kaun nich aules jäwen. Ekj hab lang jeprooft un et schauft fa mie nich. Oba hia es de Varsch, waut ekj well han, jie sellen kjikjen. Dee sajcht en Varsch 35, wiels, wäa sien ieejnet Läwen raden well, woat et velieren. Okay? Wäa sien ieejnet Läwen raden well, woat et velieren. Dit haft nuscht to doonen met, aus du, woo mott ekj daut sajen? Dit haft nuscht to doonen met, aus du een Dinkj ooda daut aundre Dinkj deist. Daut haft nuscht to doonen met, waut fa eene Famielje du best oppjewossen, waut fa eene Kjoakj du kjemst. Dit es de Woarheit fa aule Menschen. Wan du dien Läwen woascht raden proowen, dan woascht du et velieren. Un dit weet wie rein aula. Du kaust daut jleewen, waut du west. Du kaust soo sea exercisen aus du west, du kaust soo jesunt äten aus du west, opp een Enj woascht du daut velieren anyways. Un du weetst, daut es Woarheit. Un soo Jesus, dee lot de Menschen aun un sajcht dee: Wan du anyways aules woascht velieren, wuarom wurscht du daut nich met Fliet oppjäwen? Un hia es de groote Hoaken doahinja. Wuarom wurscht du daut nich oppjäwen opp een Wajch, daut et een Unjascheet moakt? Nu, lot mie daut sajen. Jesus, dee kjemt hia met waut äwa deel, waut eene Läwenslektion es fa aule von ons. Because wie kjennen soo sea proowen aus waut wie wellen, un wie kjennen soo sea schaufen aus waut wie wellen, oba wie woaren opp een Enj anyways aules velieren, wan wie daut proowen selfst to doonen, because wie selfst kjennen nich Dinja doonen. Okay? Un de Woarheit hia bennen es daut, ekj weet eensjemol nich, wuarom wie äwa Gott doll sent, wan dee sajcht, dee well aules. Because wie sajen, daut es een frieet Jeschenkj von Jnod, oba daut woat ons aules kosten. Wiels daut frieet Jeschenkj von Jnod es een frieet Jeschenkj von Jnod, oba Jesus nofoljen meent, du woascht dien Wellen motten oppjäwen, Jesus nofoljen. Daut es simpel. Oba wuarom es die daut funny, wan Jesus sajcht, du saust aules aun am jäwen? Wuarom es die daut funny, wan Jesus dee es, waut dee sajcht, du saust dien Läwen no mie jäwen? Wuarom jleich wie daut nich? See, jieda Gott en dit Läwen, jieda Gott unja dise Sonn, daut es krakjt waut dien Gott es, dee nemt anyways aules von die. Hast mol jedocht? Ekj wensch, wie wudden noch mol aule weens eemol em Jefenkjnis bennen sennen un met de Menschen vetalen, waut em Jefenkjnis sent. Hab jie mol jeprooft? Wan nich, dan moakt junt mol met june small group een mission un foat mol een Jefenkjnis besieekjen. Froag dee aule Menschen, waut doa bennen sent, aus dee daut jewist haben, daut dee een Dach wudden em Jefenkjnis sennen. Un wan dee daut nich jewist haben, dan froag dee mol, waut brocht die hia nenn? Ekj hab daut foaken jedonen. Ekj hab foaken soone Menschen em Jefenkjnis jefroacht, waut brocht die hia nenn? Dan sajen dee, ekj wist daut nich, daut ekj hia wudd nenkomen. Doa sent kjliene Dinja, waut ekj deed, un ekj kunn nich von loos, un ekj leet nich von loos. Un opp een Enj haft daut mie aules wajchjenomen. Ekj weet noch krakjt een oola Maun, waut ekj em Jefenkjnis met vetalen deed. Dee säd to mie, dit es waut ekj deed. Un ekj haud niemols jedocht, daut et mie wudd hia hanbrinjen. Un ekj kunn daut nich loosloten. Un ekj hab miene Famielje, dee säd, miene Fru, miene Kjinja, miene Frind, aules veloaren. Ekj saut vondoag em Jefenkjnis. Un dee wia fa Joaren un fa Joaren un fa Joaren aul bennen jewast. Daut haud opp een Enj aules wajchjenomen. Un waut ekj proow to sajen es, jieda Dinkj, waut du en dien Läwen woascht toom Gott moaken, dee woat anyways aules von die fodren. Aules. Doa es kjeen Dinkj, waut doa nich woat. Daut meent, daut de Drugs ooda dien Alkohol ooda waut emma du to dien Gott moakst, dien Pornography, wan du nich woascht opphieren met daut, un du woascht daut dien Läwen lang doonen, opp een Enj woat dee aules von die fodren. Dien Relationship met diene Fru, dien Relationship met diene Kjinja, dee woat aules von die nämen. Doa es kjeen Wajch rom. Because aules en dit Läwen, daut es daut. Waut emma du to dien Gott moakst, dee fodat aules von die. Mau ekj kaun soo Oabeit. Du kaust de baste Oabeit haben un aul diene Tiet doa nenstäakjen un kjeenmol Tiet nämen fa diene Famielje, opp een Enj woat dee aules von die wajchnämen. Dee woat de Famielje von die wajchnämen, waut du daut dollste jleichst. Aules daut es daut. Dien Bettanis. Wie kjennen nich loosloten, wie kjennen nich vejäwen, opp een Enj woat daut aules von die wajchnämen. Diene Jesuntheit, daut woat aules von die nämen. Diene negative Jedanken, waut du nich kaust loosloten doavon, opp een Enj woat daut anyways aules von die nämen. Aules en dit Läwen, daut es daut. Woo väl junge Menschen hab wie jeseenen, waut nich kjennen een Jung ooda eene Mejal loosloten, because see haben Angst doafäa, un dee hoolen daut faust, un opp een Enj nemt daut aules von dee. Oba wan Jesus met eemol kjemt sajen, die woat daut aules kosten, dan saj wie, daut schauft nich, es daut. Un hia es de groota Unjascheet, un de näakjste Poat von dän Varsch sajcht krakjt, waut doa passieet. Soo, wiels wäa sien ieejnet Läwen raden well, sajcht, dee woat daut velieren, woat anyways passieren. Oba, saj mol oba, dit es de Kontrast, dit es daut Jäajendeel doatoo. Wäa sien Läwen wäajen mie, un dit es Jesus, wäajen mie un daut Evangelium velieren woat, dee woat daut raden, dee woat daut finjen. De gaunz eensje Wajch, toom daut du aules woascht trigjkjrieen, es daut en Jesus siene Henj jäwen. See, hia es de groota Unjascheet. Aules, waut du en dit Läwen woascht to dien Gott moaken, daut woat opp een Enj aules von die fuatnämen. Okay? Jesus, ut aul de Jetta, waut wie ons kjennen moaken, Jesus, wan wie dän to ons Gott moaken, dee well uk aules. Aules, waut Jesus fodat, es bloos aules. Oba en Kontrast to aul de aundre Jetta, wan du Jesus aules jäwen deist, no disen Varsch, nu kjrichst du dan rein aules trigj. Un soo Jesus deit die bloos enloden un sajen, wan du anyways aules motst oppjäwen, wan du anyways aules woat von die jenomen woaren, wuarom wurscht du daut nich opp een Wajch oppjäwen, daut et een Purpose haft? Wuarom wurscht du daut nich oppjäwen un Jesus siene Henj jäwen un sajen, because Jesus, ea dee aules von die fodat, haft hee die aules jejäft. Ea dee die irjentwaut nu frajcht, haft hee die sien Läwen jejäft. Wuarom wudd wie nich wellich sennen, daut en Jesus siene Henj to jäwen? Wuarom wudd wie nich wellich sennen, daut en dän siene Henj to jäwen, wäa doa mea woat von moakjen? Wäa von junt weet, waut dit es? Wäa weet? Jo. Ekj sie meist secha, dee von junt, waut doa weeten, dee haben june Novia bie doa jefongen. Nich dit, jie junge Menschen, dit wia ons Social Media, ieescht emol enne School. Dit es woo wie deeden Dating, ooda Dating es too äwadräwen, oba soo, wie hauden en onse School emma, wie kunnen nich bloos een Krun oppschuwen un gonen Wota drinkjen, wie hauden nich een Wotabuddel met, soo wie musten gonen schwenjlen toom Wota drinkjen. Un dee von junt, waut doa weeten, woo dise Dinja schaufen, du kjemst bloos Wota rut, wan du pompen deist, oba nich bloos, wan du pompen deist, du motst ieescht een Deel Wota doa bowen nenjeeten, bat dee aunjepompt es, dan schauft dee, right? Un soo, waut doa passieet es, du wia emma een Dinkj met Wota, un daut must du gaunz bowen nenjeeten. Wan du gaunz nenjegoten hast, dan wia dee aunjepompt un dan schauft dee. Dan kaust du soo väl Wota rutpompen aus du west, fa de gaunze School, wan du west. Oba wan du daut Dinkj Wota wurscht loten ladich woaren, waut du wia toom nenjeeten, dan haudst du nuscht. Jo? Un soo waut wie dan deeden, es de Junges un Mejales musten apoat setten, un soo wan de Mejal jinkj Wota drinkjen, waut du soo sea jleichst, dan fruachst du uk schon, aus du kust Wota drinkjen, dan kust du eene haulwe Stund met dee toop schaufen un soo, daut es woo wie onse Omkjerinj. Anyways, eenjemol, dan jinkj daut soo scheen, daut du doa met de Mejal toop wieescht, waut du doa wust Wota pompen, dan haud see daut Wota schwind utjesopen, du haudst goa jedocht aun daut nenjeeten, dan haudst du nuscht. Nu wia nich Wota fa die, nich fa die Novia, nich fa de gaunze, nu wia daut Wota aula. Okay, daut es een domet Biespel, oba dit es actually waut Jesus meent. Daut waut du hast, daut hast du jekjräajen von Gott. Ekj un du haben ons nuscht jeschauft, ekj un du haben ons nuscht jemoakt. Daut Läwen waut du hast, de Jnod waut du jekjräajen hast, de Kjoakj waut du hast, de Famielje waut du hast, du hast die nuscht jemoakt, du hast die nuscht jeschaufen. Okay? Gott haft die rein aules en diene Henj jejäft. Un wan Jesus sajcht: "Jäw mie daut", daut es bloos de Idee von: "Jeet daut hia nenn. Because ekj hab die daut enne Wäs jejäft. Un ekj well han, du saust daut aula nenjeeten. Nich because ekj well die daut wajchnämen, nich wäajen ekj well die daut fuatnämen, daut die daut nich saul scheen gonen. Dee well die daut, dee well han, du saust daut selfst oppjäwen, because du best jemoakt toom oppjäwen. Un wan du daut woascht en Jesus sien Wellen nenjäwen, siene Henj nenjäwen, dan woat doa Wota rutkomen. Un du hast een Borm voll Wota, waut en Jesus es, un du kaust die saut drinkjen, eene Million Menschen mea, oba du motst eemol en Wota. Gott brukt, Gott well Partnership. Gott kaun sea goot ut sikj selfst, oba dee well nich, dee well die brucken. Un wan emma du daut woascht, waut emma die Gott jejäft haft, bloos gaunz doa nenjeeten, dan mott eemol kjemt doa soo väl rut, daut wie daut goanich jeroden kjennen. Un daut es de Idee von Gott sajcht: "Daut waut du hast, jäw mie daut bloos." Un jäajen to aul daut aundre. Because jieda Dinkj en dit Läwen, wua du met kjamfen deist, dee woat opp eemol aules nämen. Dee vesprakjt aules, oba dee woat die nuscht trigjjäwen. Jesus aun de aundre Haunt, dee sajcht daut gaunz upfront: "Wan jie wellen mie nofoljen, daut es een Dinkj, waut ekj nu froag. Weetst waut daut es? Aules waut du hast. Aules waut du hast, daut es aules. Nich wäajen die saul et nich scheen gonen, oba daut Jäajendeel. Because ekj well die säajnen. Un en däm Borm, wan du daut woascht doonen, daut Wota bennen, soo aus du nich jedocht hast. Daut Läwen jeit Wota bennen un daut Läwen voll opp bennen. Oba Gott well han, du saust daut bloos oppjäwen." Nu, wäarent daut Worship Team nopp kjemt, well ekj die eene Froag froagen. Daut es sea, sea wichtich, daut du woascht die dise Froag selfst froagen. Nich fa dien Noba, nich fa diene Sesta, nich fa dien Brooda. Wan du wurscht aules oppjäwen vondoag, toom Jesus nofoljen, waut es daut, waut die daut wudd kosten? Un de Auntwuat es bloos aules, right? Oba opp een woascht du daut enne Wäs velieren. Wuarom wurscht du daut nich oppjäwen met een Purpose un sajen: "Ekj sie wellich, daut opptojäwen"? Daut kjennen miene Vicios sennen, daut kjennen miene Dinja sennen, mien Oaja, met waut emma ekj met strugglen doo. Ooda daut kaun miene Fru, mien Maun, miene Kjinja, mien Marriage sennen, met waut ekj mie meist doot sorj, waut emma daut es. Ekj well die han, du saust die dise selfst Froag vondoag froagen. Ekj well han, du saust honest sennen met die selfst. Wie woaren nich kjeenmol raufkjikjen, oba wan du best wellich vondoag to sajen: "Ekj sie wellich, Jesus notofoljen un aules opptojäwen", dan wudd ekj jleichen, daut du wurscht oppstonen. Denkj doa tweemol äwa. Because Jesus sajcht, daut wan du wellich best, aules opptojäwen, doa woat eene Million mol mea trigjkomen. Oba de Uasoak, wuarom wie Jesus nofoljen, es nich bloos wiels wie wellen dee Dinja. Daut es wiels wie jäwen en Jesus siene Henj un wie weeten, doa sent dee safe un doa woa wie väl kjrieen. Un soo, wan du wellich best om sajen: "Ekj sie reed, Jesus notofoljen", dan wudd ekj jleichen, daut du wurscht oppstonen. Wie ons sinjen. Un met dien gaunzet Hoat, du, wua du best, daut waut du ieejnen deist, daut waut du fausthoolen deist, bloos sajen: Gott, hia es daut. Un ekj well wada daut doonen, waut ekj junt ieescht mol jefroacht hab, daut es dit. Moak diene beid Henj op aus een Bewies. Un met dit näakjste Leet, waut wie woaren sinjen, Gott aunbäden un Gott veharlichen. Soo, dankscheen, Jesus, fa hia vondoag met ons toop sennen. Wie danken die, Jesus, fa aules, waut du ons jejäft hast. Un wie aunerkjanen vondoag zemorjes, daut du nuscht, du nich een Dinkj, waut wie haben, waut wie ons hauden kunt selfst utdenkjen ooda moaken, because wie hauden nuscht, daut kjemt von die. Wie hauden nich mol Material toom een Dinkj moaken, du hast ons aules jejäft. Aus daut nu eene Kjoakj es, eene Famielje es, een Läwen haben, een Business, waut emma wie haben, daut kjemt von die un wie sent wellich, daut en diene Henj to jäwen. Because du hast ons jesajcht, daut wan wie sent wellich, daut opptojäwen fa die, toom die nofoljen, du woascht doa waut ut moaken, waut wie nich jleewen kjennen. Un wie weeten, Gott, wan wie honest sent met ons selfst, dan weet wie, daut de Woarheit es, daut opp een Enj velieren wie aules, oba wan wie daut die en de Henj jäwen, dan jäw wie daut opp met een Zweck, met een Purpose. Un wie vetruen gaunz von Hoaten, daut du woascht daut Baste doavon moaken. Vondoag zemorjes dan dank wie die fa aul dee, waut hia sent, waut noch kjeenmol eene Entscheidunk jemoakt, die äwahaupt notofoljen. Un ekj dank die, daut dee vondoag een Staup nämen. Un ekj bäd, daut du dee woascht een Hoat aunrieren un dee Moot moaken, die notofoljen, waut emma daut kosten deit. Un ekj dank die, Jesus, fa waut du woascht doonen. Un ekj dank die, waut du deist, en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachs zemorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan hab wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons wudd daut scheenen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.